Ib tug nyuag ntxhais tuaj los. Tsis tau txhua. Tus lej lej li. Tus lej lej li. Es koj tab tom sawv ntuag los? Kuv sawv ntuag, koj mus dab tsi na? Tuaj ua si xwb, tuaj nrog nej tham xwb. Liaj liaj li lawm tsis tuaj, tuaj nrog nej tham xwb. Tuaj mas. Thiab kuv mas liaj liaj lawm twb tsis paub sawv ntuag thiab, li yus yog Hmoob no tab twb nov qab tag lawm. Los, tsum xyaum mas, yog poj niam Hmoob ces yuav tsum xyaum ua maj ua ntuag. Kuv xav tuaj nrog koj xyaum thiab no los, xyaum Hmoob kev cai thiab tuaj xyaum koj tej ua maj ua ntaub ua hnav ua tsoos ua tsho txhua txhua yam li. Tuaj mas, tuaj peb tseem nyob peb tseem txawj ua ces tuaj xyaum mas. Koj puas tau txawj sawv na? Tsis txawj ces nrog kuv sawv, ces kuv nrog kuv xyaum ntawm koj seb no sawv li yuav sawv li cas. Koj muab xuab ua ke, ib yam kuv xuab no ces koj muab tos hauv paus no coj mus khi ntawm koj tus tes me no, tus tes no. Koj ib xuab ntawm koj, muab ib xuab kom ruaj ntawm koj. Ua li no los? Es koj mam rig saum koj lub tes ib yam li kuv rig ntawm no. Koj rig los rau no, rig li koj. Ces tog ntsis no koj yuav muab tog ntsis no coj mus ntxuav. Tog ntsis ces thaum no hlav lawm me lawm ces koj yuav tsum taug koj tus tes no na. Tog twg me ces koj yuav muab txuas ib daim kom haum. Koj taug maj mam taug seb tog twg yog txuas twg, txog txuas no yog twb yog me ne. Saib qhov muag xwb, koj cia saib qhov muag thiab koj saib, koj xuas ntawm koj txhais tes no na, koj taug ntawm koj txhais tes qhov txuas twg nqi me lawm ces koj yuav tsum muab rig ntawm koj tus tes ruaj ib yam li kuv rig no na. Ces koj mam coj los txuas tog ntsis rau. Tog ntsis hlav ces koj tog hlav ces koj coj keeb tog hlav, tog ntug ces koj coj keeb tog ntug. Ces koj yuav muab xuab li no. Ces xyov Hmoob ua maj es Hmoob yuav txuas tau ib cov ntuag no kuv tsis paub tias cas yog lawv txuas tes lawv txuas heev sij hawm ntev tshaj plaws, yuav saib ntev tshaj plaws koj li ua tau, tau ib daim ntaub maj mos ntaub maj zoo tsis yooj yim li os. Yuav kuv twb xav tias Hmoob es ua ntaub maj hnav es txuas mam li txuas ib tug tog no, tav twg mam li txuas tau. Ua ib xyoos mas tau ib daim ntaub li os, tsis yooj yim li os. Koj muab ntshis qhov li no, koj muab ntshis qhov phua ob qho li no. Ntshis qhov li no los? Ces koj muab tog tej tog plaub ces koj muab txuas, koj muab txuas ces coj keeb, tej qhov twg me ces koj muab ib tag coj los puab, koj muab xuab coj los li no. Nyuaj tshaj li os, tsis yooj yim li. Tsis yooj yim li os. Kuv tias kuv tsuas pom tias pub Hmoob, peb cov poj niam Hmoob lawv mus ua teb los lawv yeej txuas ntuag, lawv mus dab tsi lawv twb txuas txuas li no, kuv tias yog lawv yeej nquag lauj. Yog Hmoob ces khwv khwv li os, koj ris ib nyuag nra hnyav hnyav tom nraub qaum los ces sawv sawv ib txhais tes ob txhais tes yeej txuas txuas maj kiv kiv maj taug kev li os, tsis yooj yim li os. Seb puas koj maj mam ua maj mam taug mus seb tog twg ntug ces koj muab tog no txiav tas, muab txiav tas kom nws xov thiab yeej ntxeem. Yog ua ib tog nqa ib tog ntug ces thaum koj ua tau ntaub nws tsis zoo nkauj. Yog. Koj es koj mus ua Nyab Laj ntev ntev koj twb tsis txawj ua tej no li pob. Yog mas, mus ntev ntev twb tsis txawj ua. Nej cov hluas rau rau siab kawm, cas peb tsis ua ces twb yog mus mus rov los mam li kawm ne, tsis kawm ces yeej tsis paub li lawm. Koj puas txawj xuab na? Xuab nkoov nkoov li nws thaum koj coj mus tshuab thiaj li tsis tawg plab os. Koj xuab tsis nkoov ces thaum koj coj mus tshuab nws ntxeev tag rov los nws tu tag nws tsis nyob ua ke. Yuav xuab nkoov nkoov li nws thiaj li thaum koj tshuab nws thiaj tsis los qab xo thiab nws tsis tu. Yog mas.